adran y Merlod Mynydd Cymreig sydd yn agor y cystadlu yma ym Mhabell Cyffyle yn y Ffair Eiaf. Ac dyma'r dosbarth cynta'r ddiwrnod i'r cywion gwryw yn yr adran ac yn cadw cwmni i fi fan hyn yn y blws o webu mae Iowan Evans, brydfa Arthur ag Islyn ac wrth gwrs y wraig sy'n ddim beirniadu heddiw. Ie, doras i wrthi ond fyddai fod yn falus iawn beth dwi'n weid mae heddiw. Wel, mae yna 12 yn y dosbarth cyntaf iddi ac i fod yn deg mae wedi bod yn lwcus iawn i gael patrwm ac ebolion o'r teip fysa hi'n cadw hefyd, Iowan. Yndi, mae wedi bod yn lwcus iawn. Dwi'n edrych ar y llinell mae nawr, mae gen ti 6, 7, os nag 8 cyntaf, maen nhw gyd yn ffitio mewn reit neis o'i gilydd chwarae teg iddi. Wel, dyma'r yr un sy'n gyntaf ar hyn o bryd, Sarem Royal Knight, dan berchnogaeth Roland Williams yn cael ei arddangos gen Adam Fletcher. Wrth gwrs, yr ail, Ryan Wilson yn dangos Friars Exclusive. Wedi cael ei magu gen brydfa Friars ac yn trydydd wedyn Julian Williams, toli Never Say Never. So dyma'r 3 cyntaf, fel maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd. A Dora Jones-Evans, brydfa Islyn yn beirniadu ac yn cael golwg manylach dros nhw. Dych chi'n gweld yn y pellter a ddyna smart iawn ar het sydd yn cael y fraint o feirniadu yn fan hyn. Dych chi'n meddwl bod sy'n hapus efo'r criw cyntaf yma, Iowan? Sy'n ni'n gweud fydd i reit hapus efo nhw. Mae wedi cael clas da iawn i fod yn deg. Does am un sal i gael yma, really. Maen nhw'n clas da iawn o goltau. Wel, mae'n amser bryderus i'r rhai sydd yn ddangos achos maen nhw gyd yn lle eisiau symud i fyny'r llinell lle aros lle ydyn nhw. Ac Adam Fletcher wedi hen arfer ac ennill fan hyn yn y Ffair Eiaf yn arddangos yr profiadol iawn. A wedi bod yn ffodus iawn i gael cyffyle dda iawn gen Roland Williams dros y blynydde. Yndi, mae wedi cael llawer ohonyn nhw oddi wrtho a mae o hyd yn neud yn dda efo nhw. Lle bynnag eitho nhw. Wel, mae'r cylch yn edrych yn adolygiad iawn. Y beirniad yn y du ar gwyn. Dora Jones-Evans, brydfa Islyn, traws fynydd yn ymgynghori gyda'r stiwar cemais. A beth sy'n digwydd, Iowan? Yna rwy'n ddim yn cael ei symud o yma, sy'n ni'n gweud. Dwi'n yn siŵr pwy. Wel, dyma ni, yna rhyw newid wedi bod yn yr safleoedd rhwng y 5 a'r 6. Ac mae'n dawel ma. Sa'n neb yn gweud llawer ma. Mae weld reit hapus yn ni'n gweud. Wel, mae yna dipyn o ryw symud yna. Mae Dora yn cael llygad. Mae'n cael golwg o iawn, dydy? Mae yna rhywbeth yn poeni hi, dwi'n siŵr. Mae'n reit hapus. Wel, mae'r menig yn dod ffwrdd, felly mae'n dynodi. Wel, y wobr gyntaf yn mynd i Mr Roland Williams, Sarem Royal Knight. Mae gyda'i arddangos gen Adam Fletcher. So llongyfechiadau mawr i'r holl gysylltiadau. Yn yr ail safle mae Ryan Wilson ac yn drydydd mae Julian Williams. Well done. Very good. Thank you. Well, huge congratulations, Adam. A nice class to win, the first one of the morning. Oh, unbelievable, unbelievable. It's pressure class, this is. Good colts in there all the way down. So, you know, you've got the Welsh National Foal winner down there and you've got Ryan here with the Friars one.
unbelievable, yeah. This is a cop that belongs to Mr. Williams' Greenlands Insurance. Greenland Insurance, we saw him. Stuart was going to send him to me. Well, Stuart Franklin bred him. He was going to send him me as a foal, and I saw him and I said to Roland, we've got to buy it. So we bought it, and this is what happened. So, It's fair to say you've had some crackers off Roland to show over the years. oh, Turlas is coming up all the time now. Roland's a great supporter of the breed. He does a lot of sponsorship, and it's just lovely for him to get something that can win here. But it's great that he's got a dab hand to show them as well. Thank you very much. I'm getting too old though. He needs younger legs. Well done. Thank you very much. Thank you. Llongyfarchiadau mawr i Roland Williams o cwmni Yswiriant Greenlands yn ennill y dosbarth cyntaf yn yr adran A, Sarum Royal Knight, yn cael ei arddangos gen Adam Fletcher. 1127 Sarum Royal Knight, followed by 1128 Friars Exclusive, and in third 1125 Tommy Never Say